Kembali lagi di channel Yas Muhammad, dan kali ini kita kedatangan lagi paket untuk meneruskan hobi seri salam gadget keyboard. Salam gadget keyboard. Jadi kali ini bisa dilihat bentuknya mirip seperti keyboard. Tapi kita lihat apa sih ya? Tapi pasti kalian udah tahu karena di judulnya udah jelas. Oh iya bisa. Tapi bukan skateboard ya? Bukan skateboard. Jadi mungkin kita langsung unboxing aja, yaitu keycaps dari Alka keycaps. Nanti link pembeliannya kita taruh di bawah. Kita beli dua macam. Yang versi double shot dan juga yang single shot karbon. Langsung aja dicek ya barangnya. Oh ya, by the way sebelumnya mau thumbs up dulu buat tim Alka keycaps, karena jadi pas gue beli kan pilihannya ada banyak banget warnanya. Mix warna itu ada puluhan lah, mungkin 50-an lebih. Nah gue cuma milih lebih kombinasi warna ya. Ada banyak banget. Terus pas gue beli gue nggak bilang gitu, mas mau yang warna ini. Terus dia ngechat Tokped bilang via Tokped, gue nggak jawab karena gue nggak buka Tokped. Terus dia nge-WA gue, dia nyari nomor gue, terus dia WA, terus dia nanya gitu. Padahal mas gue ini kan kesalahan gue, jadi kalau gue nggak nge-send harusnya dia ngirim warna apapun kita nggak bisa komplain ya. Tapi dia sampai nge-WA gue nanyain warna apa. Berarti itu non-stop ya? Non-stop. Ini dia barangnya siap, 1, 2, 3. Masih tarik. Kita nggak tahu dapetnya yang mana ya. Kita nggak tahu yang mana nih. Bungkusannya menurut gue bagus. Cuman mungkin agak ke Ketekan ini nih. kayak punya lu sih. Mungkin dibuka dari yang Gani dulu. Ini kita sini dulu. Tarik. Wow. Ayo, tarik. Ini dia. Ini yang jadi sini ada banyak pilihannya nih. Kalau teman-teman lihat di Tokped juga ada banyak pilihannya, ada ABS, ada PBT, mau one color, two color, single shot, double shot, tembus backlit, Profile, aware, SA, seri, ya puding juga ada, dia ada gradient juga, ada yang side letter, banyak banget. Beragam ya. Startingnya menurut gue dari 130 ribu deh, itu yang ABS single shot. Ada single shot. Tapi yang paling mahal tuh ada 300, 400 juga ada semua. Wah, mungkin di lu ngomong kayak punya Wes. Ada jelasin satu. Ini bisa jelasin konsep warnanya. Konsep warnanya agak biru kuning ya, biru kuning. Spesial edisi 50 tahun MPI. Iya. Kita dedikasi ke TI. Jadi namanya base-nya yellow, Base-nya dan ini biru. biru. Berikutnya ini adalah PBT single shot carbon. Jenis warnanya Dolce. Ini kan kopi Dolce. Single shot itu. Single shot tuh singkat gue ya, dia nggak tembus RGB sih. RGB nggak tembus di warnanya ya, di warna tembus. Itu adalah seperti ini. Waduh. Ini dia. PBT single shot carbon Dolce. Warna Dolce. Dia bisa dilihat ini menyerupai apa? Karena memang itu yang saya sukai. Jadi ini menyerupai Keychron. Kalau kita tahu Keychron, ya ini menyerupai tipe warnanya dari Keychron. Jadi gini. Kita unboxing dulu. Langsung aja. Oke. Sekarang kita mulai masuk ke masang-masanginnya. Pemasangan. Oleh karena itu kita butuh beberapa alat sebelumnya. Yaitu Keyboard ya lah. keyboardnya. Iya. Kalau untuk pemasangan keyboard ini, Gani menggunakan keyboard VX5 biasa. Cortex VX5. Kalau untuk gua sebenarnya pakai ini HyperX Alloy FPS. Ini kan Yang full size ya. Yang full size, jadi makanya mungkin itu bakal gue pakai semua. Gue taruh di sini. Ya, jadi Dan yang dilepas dari sini akan gue gabungkan ke VX5 yang punya gue. Jadi di sini bakal mix hitam putih. tapi alat apa aja sih yang diperlukan dalam? Oke, jadi pertama alat itu selain keyboard, yang pertama adalah keycap spooler. Yang spoolernya kita pakai yang ini karena kita nggak mau merusak body keycaps dari keyboard kita. Tapi gue bukan pakai ini. Tapi ada juga yang ini. Ini tuh defaultnya dari Vortex pakai ini. Tapi kekurangannya ini mungkin ini lebih sulit, lebih gampang gitu, lebih sehat, lebih baik buat keycapsnya. Tapi kelemahannya ini agak lebih susah gitu, butuh. Kalau ini tuh tinggal bener-bener tek cabut. Tapi kalau ini harus ditahan dulu gitu deh. Tapi ya Ini makanya buat ini. untuk ini harganya 25.000. Ini kemarin. Tapi buat ini juga nih. Kalau yang ini bagusnya buat Spacebar. Coba. Oke, itu Itu ya. susah.
Mungkin kita langsung nanti time lapse aja proses. Sama satu lagi, mumpung kita lagi ngelepas keycaps, jadi kalau bisa kita sekalian ngebersihin keyboard. Oh gitu. Iya, jadi untuk ngebersihin keyboard kita punya alat-alat juga, mungkin bisa dicoba. Yang pertama ada ini, angin, pompa buat ke sela-selanya. Dan juga satu lagi Sapu kecil. dan juga sapu kecil buat ya diusap semua debu-debu gitu, mumpung wangi apa gitu. Oke, langsung aja kita pasang. Kalau buat gua, keyboard yang pertama udah kelar. Ini gua minjem punya Gani karena apa sih tadi alasannya? Kurs. Nggak ada beda. Nggak, itu kenapa nggak pakai WSD jadi? Karena sama warnanya. Oh, karena sama ya. Terus akhirnya gua ganti ke, gua pengen bedain. Soalnya kalau abu-abu juga jadi warnanya aksennya cuma dia doang. Terus gua mau pakai WSD yang punya gua yang lama, merahnya nggak sama, jadi aneh, nabrak merahnya. Terus jadi gua minjem Gani sekalian beda. Oke, untuk keyboard pertama udah, sekarang kita masuk ke keyboard kedua. Waduh. Itu Hotline Series versi 5 juga, sama kayak bisa jadi warna putih juga. Ini masih clean. Gimana ya, gue bikin konsep. Gue escape-nya gue ganti. Nah, soalnya kan escape lu pasti tahu di jalan kan. Kalian bagusnya kayak gini, ada merahnya, atau kalian bagusnya kayak gini, atau ininya jadi merah, atau biru, atau kuning, atau hitam. Kuning juga masih bisa tuh. Atau putih. Gorengnya gitu. Oh, Wah, hidup banget. gok sih. Bisa. Pas. Spesial ente juga. Uzbek nih. Oh, mahal ya? Mahal. Jadi mahal. Jadi kayak press play ya sih. Yoi. Dilaham gitu. Ya. Jadi gok sih. Oke. Puas ya. Terus berikutnya mungkin kita coba ini. Nyalain. Udah nyala. Boom. Ingat, kan gak tembus. Nggak tembus lagi. Oh, di WS dia doang ya. Keren sih. Keren sih. Apa ininya nggak gue ganti ya? Oke, kita akan rombak lagi karena menurut gue kepikiran sesuatu yang lebih hebat. Jadi kita rombak lagi. Enggak. Jadi sudah selesai. Setelah gue tuker sama yang ini daerah pinggirannya, harusnya RGB jadi lebih bagus. Bang, nyalain dong bang. Kalian siap? Bang, siap bang. Wait. Nggak ada. Gimana penonton? Wow bang, wow banget, wow. Di tempat-tempat yang mencolok dia akan muncul warna. Jadi nggak belang-belang, tapi belang-belang. Kalau yang keyboard abangnya at lagi gimana bang jadinya bang, kan itu udah diganti-ganti lagi bang. Bingung bang. Bang ini tembus RGB nggak bang? Tembus alhamdulillah kalau ini. Yang hitam ini saya tembus RGB nggak bang?
Yang punya saya sebelumnya. Bagus dong. Wah, switchnya bang. Maksudnya dicabut bang. Waduh bang. Waduh bang. Karena hot swap boleh kali ya. Switch yang mudah antara cabut. Ini sebenarnya tidak main switch juga. Buat RGB juga bagus sih. Ini goks. Bang susah banget bang. Hati-hati bang. Wah keren banget bang. Kayak Bumblebee bang. Keren banget ya. Itu boleh tahu nggak itu special edisi apa nih? Boleh namain nama kemudian? Oke, jadi yang ini namanya 426. Anjir. Artinya? 426. 426 ya. Namanya 426. Iya, kalau yang itu. Kalau ini namanya triple K. Kikeran kuning KW. Yoi. Bang, KW. HyperX bagi ya bang. Bang, ambil. Ukurannya beda ya tapi. Enggak beda apa sih? Gue mau nanya aja bedanya kan. Maaf, ngelepas keycap sih yang langsung. Wah, astagfirullahaladzim. Gara-gara mohon. Anak susah sekali anda. Ini harusnya kalau gue taruh sini lagi muat kan ya? Mau apa? Karena pas kan. Oke, jadi kalau dari gue udah, saran gue. Jadi kalau dari gue ini untuk Vortex VX5 gue sekarang, gue jelasin konsepnya. Konsepnya gue ingin seperti press play. Press play kan luarnya gelap, dalamnya putih. Jadi kayak kok press play. Yang luar gue pakai yang dari Alka, luarnya Alka. Atasnya gue pakai HyperX, tengahnya gue dari Vortex, dan yang ini Alka yang double shot. Dari punyanya Gani. Ini gue namain 426 karena ini kuningnya yang WASD gue pakai keyboard satu lagi. Ini gue pakai arrow. Pakai numpad yang ada arrow-nya bagian 2, 4, 6, dan 8. Jadi ini kuning, jadi kemungkinan besar bakal selalu gue pakai backlightnya kuning. Untuk tengahnya tembus warna, untuk pinggir-pinggirnya nggak tembus, untuk F-nya juga F-nya tembus. Jadi ini Vortex VX5 gue yang baru. Selanjutnya ini untuk HyperX gue sekarang, konsepnya adalah triple K, kikeran kuning KW. Jadi warnanya seperti kikeran, cuma nggak kikeran karena keycap kikeran itu selalu harganya 600.000. Jadi gue beli dari Alka yang single shot. Overall dari numpad sampai daerah TKL itu, dari numpad sampai TKL ini kebanyakan dia pakai dari Alka yang single shot karbon. Untuk tengahnya juga single shot karbon Alka. F-nya juga single shot karbon sampai escape. Nah, tapi untuk pinggir-pinggirnya sini dan juga daerah-daerah yang butuh postar dan ganti. Jadi sebenarnya kayak ada enter shift dan juga space, dan juga enter tambah di numpad, itu dia ada postarnya, jadi nggak gue ganti. Dan biar dia nggak aneh, biar nggak belang-belang backlightnya, karena backlightnya si Alka itu single shot dia nggak tembus. Jadi semuanya gue tetap pakai HyperX untuk pinggir-pinggirnya. Jadi dia tembus. Jadi untuk daerah yang tembus adalah yang daerah HyperX saja dan juga WASD. Sisanya untuk yang single shot karbon, sisanya ini dia nggak tembus gitu. Jadi konsepnya gitu. Ini keyboard, ini primary keyboard gua sehari-hari. Daily drive. Ini triple key. Mungkin gue bisa jelasin soal konsepnya. Oke, silakan. Dan ini adalah konsep keyboard Vortex VX5 edited by Abdul Ghani, designed by Abdul Ghani. Jadi di sini konsepnya dia fully pakai yang dari Alka keycaps double shot dari Alka keycaps, semuanya backlit. Di sini semua backlit. Dan untuk di sini dia nge-custom jadi warna biru. Dia pakai tombol FN, sedangkan di sini dia pakai tombol angka. Dan untuk di WSD dia pakai tombol arrow. Arrow-nya di TKL, karena di sini nggak ada TKL, jadi masukin di sini. Jadi biar berbeda WSD. Gitu. Overall ini pakai dari Alka keycaps, dan kemungkinan besar bakal selalu pakai backlit warna Biru. Dia pakai backlit warna biru. Biru tuh biru muda. Biru tua. Karena kalau ini kita lihat ini. Kita coba terakhir udah bentuk.
dia looks dari keyboard Cortex X5 setelah ini katakan edisinya boleh dikasih nama Edisi 50 tahun MTI. edisi 50 tahun MTI biru kuning Jaya Lenti.